Bien. For some, no English. Algunos no hablan español. Sometimes things get lost in translation. It's always best to just ask for clarification. A veces necesita clarificación. You can simply ask, ¿cómo se dice? Followed by the word. Or you can say, how do you say la palabra? How do you say amor? Love, a smile, a hug, a meal. ¿Cómo se dice love? Amor, una sonrisa, un abrazo, cocinando. How do you say Dios? God, Father, Provider, Protector. ¿Cómo se dice God? Dios, el Padre, Proveedor, Protector. How do you say fe? Faith, patient confidence, staying constant in hard times. ¿Cómo se dice faith? Fe, confianza de paciente, mantenerse firme en tiempos difíciles. ¿Cómo se dice Jesus Christ? Jesucristo, el Verbo, el Salvador de nuestros pecados. How do you say Jesucristo? Jesus Christ, the Word, the Savior from our sins. There's so many ways to say the same things, whether you say soda, pop, fizzy, sosa, gaseosa, bacon, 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 tocino. Hay muchas maneras de decir las mismas cosas. Whether English or Espanol, empathy, intentions, if you understand at least two of these, you can Spanglish your way through a conversation. Trying to learn another's language is an effort of love and connection. We don't have to share the same words. Si compartimos el mismo amor, fe, Salvador y Dios, hay nada no podemos hacer. If we share the same love, same faith, same Savior, and same God, there's nothing that we can't do. Thank you.